Meitei Meitei bu Indian Constitution ge ST list yauhandana Meitei bu ngakpi senbi na United Nations salaga wakat gani haina Meitei tribe union Meitei gi phongdorli Manipur Press Club paumi singuna bamda union asagi secretary administration mutum suramani Meitei na sahi lising ani Henry Porai lechala laba madi tonda masigi yelho phurup amori ba Meitei asi lamda masida politically socially and economically sothadana lairi yellow phurup asibu Indian Constitution ge article 342 clause 1 gi manung san ba ST list yahondana masana masabu ngaksona bohona bahai ba se laiba asig citizen amo bi constitutional right amadi vote right ni matam sana Meitei phurup ki demand as India amadi Manipur langana nathaiduna lakli thong asima kumjale sini tareta United Nations and local right of indigenous people gi sana kanglo ni wang madani hairakli Namaste Hoki Basahi Kagi Mamang the Hosik Pop the directly Balanga Singna, ST list as Yahon Biki Kongtang, a sea to Matamda, meaning Amadi Port Politics Kienaga Nathaidun Amadi, Namsin the Tamaki Haina Sumaral City. Kubjari Simasanipan Kutra Mariki Mamanga, Ladam Daba, Cookie Joe Furup Singh, Myanmar, left to the Sanction Lucky Hybawapam Suramani Tamladuna. 1950 the Cookie Singbu ST list the Hafsin Key Amadi. Kumza 1956 ta Cookie Joe hai term si hapsin dra Myanmar gi sanglat pa Cookie Joe kanglo pumba ST list yaw ba ya halake thawng asimang Meitei phurup khakta na tan landam asin lari ba yellow phurup masa sing muthan nabi aron ba agenda amani haina lawi hairakli economically khoi backward oire socially khoi backward oire bureaucracy da political gi field da politicians gi da majority si Meitei na legislature da lay hairagasu karigumbamta pawaramta thongna phana puthokpa ngamdaba masigi thakta laibase masi akoi Meitei tribe na scheduled tribe gi list da yawrakanda ipa ipusing na thambiramiba akoi gi iramdam Manipur se masi scheduled land loina ba lautho kanda constitution gi protection nama phanga kanda akoi masigi khudongchaba madugi nungaiba Hanna ekoi tribe wena lakchabado madugi restore torupagi ekoi masen gi marakta nusi chanana lakpa madu ekoi phangani haibagi